Siyabingelela, ubingelela baba udokotela, baba wesizwe, baba ujabulile, umfana omuhle njengekhehla lomlungu. Lona umzukulu wamaNcengezi. Bantu bakithi, this is very very important. It may be annoying, but it must be said. Ubaba udokotela uyinyanga, umelaphi wendabuko. Ngisebenzela ebhilidini ekuthiwa i-Nedbank House Building. Kunabantu abasuka kude ko-Free State, ko-Queensburg, ko-Queenstown, koPhongolo, beze kubaba udokotela ngoba bezokuthiwa uyinyanga, uyahlola. Angihloli. Abantu abahlolayo, last time I checked, bekuyizangoma izona-ke, bese zishiye sigcine siyihlola, kodwa ubaba udokotela njengenyanga akahloli. Abantu abahlolayo bakhona. Wena uma ufuna umuntu ozokuhlola, ngomthola-ke lakho. Angizisho ney'khathi-ke sisebenza ngazo. Sisebenza kusukela ngoMsombuluko 6:30 kuze kushaya u-4. Mekuyisonto asisebenzi, amaholide wonke asiwasebenzi. Njengoba kuze iholide ngomhla ka-20 of March, sizobe futhi singalisebenzi. This is baba udokotela bawesizwe ujalo, umfana omhle ngathi khehle umzulu amanxisa ngisolo futhi angixolise. Iyona inyanga yokuqala-ke la KwaZulu Natal or South African, standard 4, but eyimisele ukuthi ungaphiki kwi-level ukuthi I'm grade 6 according to schooling. Ngiyinyanga, illiteracy by far, and then a lot of things that I do may be related to my illiteracy because I never been that far in terms of schooling. Baba udokotela, namhlanje I've got a topic that says wena oku Facebook njengamanje, ngicela ungene kwi channel ethi Ubunyanga Basendulo, Ubunyanga Basendulo. Subscribe and share and then like the channel so that sizokwazi ukuthi sinithumelele njalo izinto ezifana lezi. This is baba udokotela, baba Sibojabulela. I've got a topic that says non removable batteries, especially emafonini enu. Njengoba senibona amafoni enu yonke angasakwazi ukuphuma ama-battery kulamafoni e-Android, lamafoni amasha, isikhathi esiningi ama-battery asaphuma. I'll tell you why. According to signal intelligence, bakholelwa ukuthi kuningi abangakwazi ukukuthola kuthina if amafoni ekuthina ngaso sonke isikhathi, because amafoni asebenza as an aerial to gather or collect social intelligence information, social intelligence information, ukwazi ukuthi mina nabantu bami sikhulumani, senzani, and then yonke into. Abaka-financial intelligence bayithembe kakhulu futhi ifoni because bayazi ukuthi yonke into isikhathi esiningi idlule efonini, ama-message emali adlule efonini. Thereafter, those people, they also need it. And thereafter, baka-cyber security nabo futhi bakholelwa kakhulukazi ukuthi ebusuku there's lot oyenzayo ebusuku ngefoni, abantu esikhathi sebethula. Ngalo ndlela kudinga ukuthi ifoni yakho ihlezi i-active and futhi ihlezi on. And kune-SIM card ezayo, ifoni ezayo ezofika inento esibiza is a built-in SIM card, built-in SIM card. SIM card osezokwazi ukuyifaka, usuzoyithola nefoni, njengama-battery. Ibhetri bokwazi imiphelele uyothenga, manje usakwazi konke, usukuthola nefoni. Manje kuza kamafoni-ke azobe ene-built-in SIM card. Mekusuka kuma-built-in SIM card, kuza amafoni azoba ne-built-in Wi-Fi, built-in Wi-Fi by Elon Musk. Ifoni nje ezothi uma ifika ine-Wi-Fi 24 hours constantly. What is the meaning of that? Ifoni imine Wi-Fi constantly, meaning that wena uyatrackwa at 24 hours real time. Awukwazi ukwenza lutho because noma ngabe use-toilet, i-Wi-Fi iyasho ukuthi nangu le toilet, la ngwenza ukuthi, nangu wenza ukuthi, nangu unosibanibani, yonke lento. That is amafoni. Kodwa ke comes to njengoba befaka ama-battery nje, ebusuku ifoni yakho uma uyicishile, isuke icishe ukuthi ingangenwa ama-call nama-message while usalele, but uma uyivusa iyakutshela usibanibani ukazama ukufona, usibanibani ukazama ukufona. Kwenzeka kanjani ukuthi icishiwe? Come to this, don't be fooled. Uma mina ngihambile ngakhiya, will my door tell me ukuthi usibanibani kwafika ngqongqoza? Because I was not there. Mengipaka imoto, ngayibheka, ngayikhi, ikhona imoto ezofika ngitshela ukuthi kufika usibanibani ethi uzokubheka emotweni? Cha, but ifoni iyakutshela ukuthi usibanibani usende imessage, kunama transaction enzekile. Kusho ukuthi ibingalele ifoni, ibiphozile, ibingalele, ibiphozile. Uzothi omunye, "Baba dokotela, mina ekungcono ngincama ukuyifaka kwi-flight mode." I-flight mode is just a simulation of turning your phone off. It's just a simulation. It is on, it is active by far. Ngizokuqondisa spelling. Mesisuka la thina siya njengamanje ngiya eQatar, eDoha. Ifoni ngizoyicisha, kodwa ngiphume eDoha, angiye nje la eAddis Ababa. Uma ngisuka la noma ngeEthiopia noma ngabe ngakuphi, kodwa nje uma ngisuka nje la ngiya kulamanye amazwe, ifoni siyayicisha ebhanoyini, faka flight mode. But uma usuyi-ona, uyi-ona nesinye isikhathi, itshela uba ukuthi usukuphi. Ifoni uyisethi isikhathi, ifoni usethi iwashi lakho leli ligokorosha, ifoni uyisethi isikhathi because ayicishi ifoni. Njengoba ngisuka ngiye eDoha, ngizofika isishintshile isikhathi. Uma ngisuka eDoha, ngithi sengifly another 4 hours, sengiya eBombay. Angizolokhu ngishintsha isikhathi. Ifoni izo automatically uzothi uma uyivula nje, iwayinda kancane, wayinda kancane, ibambe, ikutshela ukuthi isesendaweni ukuthi manje kuphelile, isiyabamba, kuyasebenza yona. Isikhathi sikutshela isikhathi because ibingacishile. Ngisho ukuthi ngizamane nina enigangayo nisebenza amafoni, azini ukuthi you are being monitored on real time. Ayikho into oyenzayo, lento yokusenda izithombe uthi uyazidelete, uyochecka kwi-recycle bin, uthi empty recycle bin, ayi, uyadlala nje, uyadlala, uyadlala. Ifoni yakho to prove all that. Ngena ku-Facebook wakho, usende isithombe sendlovu ilwa neyindlovu. After 3 years Google uzokubuyisela leso sithombe besithathe phi osidelethile. Why usithatha phi wena usidelethile? Showing that ukuthi ayikho into othi uyayenza efonini uthi uyayidelete. Yeah, baba udokotela bakwesizwe ojama. Namhlanje angifuni ukunenzela amavidiyo amade, ngifuna ukunenzela nje amavidiyo official, kodwa nibe conscious, nibe sober ngento esikhuluma ngayo. Bakithi, ake siyibuke lento eyigodlo. Ake siyibuke lento eyigodlo ezakhiwa abafowethu bezakhe emzini yomama. Akwazi ukuthi umama ngasakhela umuzi mase seyashiya wena bafuma usovula isigodlo lekhaya. Akwazi ukuthi ubaba angasakhela umuzi, ahambe, kusala umama, wena usuyajikela ekhaya, wena usuvula isigodlo. As much as umuntu oqashile cannot operate isigodlo sokunyanga ekhaya, nawe futhi ke the same. Ngoba isigodlo into esensitive kakhulu ukuthi we can tolerate. Angiveze lento esigodlo sekhaya. Systematically loya muntu loyana kunako ukuthi uheche idlozi lihlala lapha kuyena kula round wakhe. Nonke nina legceke njengoba nomuzi omkhulu kangaka, idlozi lihlala kula round le. Noma ningenza i-birthday party yengane, amakhehla nezalwazi awajabule ngoba avalelwe kuleya ndlu, awaphumi lapha. Umsebenzi wamakhehla ukuthi alethe abantu kuyena lo muntu. Awumboni lo muntu ukuthi uniphehlela amanzi amnyama njalo? Uyena uma ephahla lo uyacela izazi namakhehla, "Ngicela ningilethele umsebenzi, ngivule umsebenzi." Abantu bese uthi idlozi lakho uliconvert into ukuthi alibe umkhovu, aliyeke lento engabe liyayenza legcekeni, lethele yena abantu la esigodlweni. Ngizocela nje mina ngamabomu ukuthi labantu esinabo emakhaya akhulunywe kahle nabo, sincome futhi ukuthi muhle umsebenzi wabo kakhulu, kodwa siyacela ukuthi abake babheke indaba abangasebenzela khona, ngoba le yesigodlo esisegcekeni ayenye into. Isigodlo nje segcekeni enye into, ngoba manje abantu abaphumeleli. Abantu ngeke ukuthi ngabe basahamba inyanga nanamanje. Abantu ba civilized by far manje, kodwa basahamba inyanga ngenxa yokuthi kunemindeni eyenza izinto zokukhohlakala in the cover of isigodlo sisekhaya. Aze asho athi, "Hayi, mina angisebenzele efletini, awu, mina ngisebenzele emjondolo, hoze ekhaya uma ungifuna." Unamanga, uthi hoza kubo, hayi emzini wakhe, hoza kubo. Ikubo liyinhlakanhlaka, odadewabo basenkingeni, abakhonyana bodadewabo basenkingeni, osibari bakhe abaphumeleli, osibari bakhe bayagwazwa ngenxa ukuthi even idlozi eladadewabo engabe ligade nanomkhonyana lo sebenzayo alisebenzi, lisebenza la esigodlweni sakhe, lisebenza lesigodlweni sakhe. Le nto iyafuna ukuthi ibhekisiswe ukuthi okwenza ukuthi lo mfana avule isigodlo lekhaya kube yisiphi. This is baba udokotela bawesizwe ojalo umfana omhleshe ekhehlela umzulu amancinci. Ya, ngizozisho lezi zinto ziniphathe kambi. As much as wena uyi-tenant, ngizoyisho nje lento. Sinabantu lana abangama-tenant, sinabantu lana abaqashile emzini yabantu. At the age of 57 years old, akufiki nje la kuwena njengoba nje usebenza kaClover ukuthi you cannot retire ula kulo muzi oqashe kuwona, kule flat oqashe kulona, kule ndawo oqashe kuyona. You are 57 years old, you are 3 years to retire. Yini ewenza ukuthi wena ungaboni ukuthi it is unbearable ukuba i-tenant usuretire? Lezi zinto lezi sizisho ngamabomu ngoba ukuba i-tenant kunesikhathi sokuba i-tenant, kunesikhathi sokuthi ube i-landlord. Izinto zonke funa isikhathi sakhona, ungaziviolate. Kunesikhathi sokuthi uyindoda uhambe ngezikhindi edolobheni. Emva kwalokho kunesikhathi sokuthi awusubaba manje ukuthi ngabe usahamba ngezikhindi. Kunesikhathi sokuthi ugunda into oyithandayo ekhanda, kunesikhathi sengithi hayi, manje akufuze ukuthi ngabe usagunda lento ekhanda. Kunezikhathi ukuthi umfazi apheme ekhanda abe muhle. Agunde lamakhathi abagundayo, but kunesikhathi ukuthi hayi, ngeke umdala ukuthi ngabe usagunda kanjeni. Lezi zinto lezi asizibuke, mase kuba nesikhathi ke leso ukuthi akufusile ukuthi ngabe useyitenant, akufuzile ukuthi ngabe useyitenant. Ungaba i-tenant in business situation, but in residential you must have your own place to stay. Awukwazi ukuthi nanamanje uqashile wena ke nje, spirit, njengoba ukhuluma ngaka nje entweni even emhlanganweni egcina wena, esikoleni kugcina wena, clinic njengoba nisebenza nama male nurse amanye kugcina wena, kodwa at the end of the day labantu bephuma baye emzini abo, wena uyala uqashe khona. I want you ukuthi ukufike kumina, babudokotela, ungitshele ukuthi, "Baba udokotela, I am a tenant. This literally affects me. When I die, I'll leave my children where I rent." Wena ufuna ukuthi umngcwabo wakho uphumele la uqashe khona. Kufikela kanjalo kuwena. Umngcwabo manje, ibhokisi leli lakho funa liphume ngama-steppies, lishone eliftini, lishone phansi. Hayi, akuyona indlela yokucabanga leyo. Usuyophuma emoshwari straight uye esontweni, usuke esontweni emakhazeni ungasadlulanga lohlala ngoba uqashile. You are a tenant at 62 years. Kukhona into ongayenzi kahle. Ake uzibe nesikhathi, ufike kubabudokotela, siyikhulume le nto, ungangiphatheli imali, ungiphatheli lutho. Siyikhulume le nto, suka nje le eWelkom uze kubabudokotela, uthi, "Babudokotela, I'm coming from Kimberley. I'm coming from Virginia, Upington, DR. I need to sit down with you and talk to you. I am a tenant. Ngisebenza njengojele Upington. I am a tenant." Sibone ukuthi lento yakho sizoyiphuma kanjani, siyilungise kanjani. Ngeke ukuthi njoba uqashile ungasayole bowahomo usebenza eMarikana. Uya tenant eMarikana. Efuthi eGoli uyi-tenant. Ila uzalwa khona eLebohomo. Awunayo into yakho. Yini kanti lo yenza lapha eMarikana? Ake ufike sizokhuluma nawe as a person. Usho ukuthi, "Babudokotela, I am taking a decision. I can no longer die as a tenant anymore." This is Babu Dokotela, bawesizwe bojabula umfana okhleje khehla umzulu abancingisi. Ngizokunikeza into engeke uze uyi-understand. Ngifuna ungitholele ushukela omhlophe. Ngifuna ungitholele impuphu emhlophe, not ubhokidi, hayi le brown lenye. Thola nje impuphu emhlophe. Ushukela omhlophe. Uze kubaba udokotela uphathe u12,000 rand. Salukwazi, ngizokunika lento le. Kunesitshalo esisibiza ukuthi i-Ephata plant. Ephata plant. How you spell Ephata? E, it is Effata. That is Ephata. Uma usuyotshala lesitshalo lesekhaya. Tshala lesitshalo ekhaya, mhlazana usitshala, uma usuchelela amanzi abe u2 liter. Tshale lesitshalo lesi. Lesitshalo lesi, when it germinate, yonke into esiyenzayo sizobe sizoyithelela wena. Isitshalo lesi engifuna usitshale ekhaya. You'll suffer no more. You'll never be poor again. You will lack nothing. You'll be sweet like sugar. That is an Ephata plant. Muzotshala lesa sitshalo lesiyana, usuka naso la kumina, babudokotela, sengisenze yonke lento efuna ngisenze yona, mase ngithi hamba naso ufike usitshaleke ekhaya. It is an Ephata plant. Very, very important ukuthi ube nayo le nto leyana. Yinto lena owazi ukuthi awuthwele, kodwa uthi utshale le nto with one intention or one model, ukuthi ufuna ukubona izingane zakho ziphumelela, ngoba lento ukuthi wena ujabulela ukuthi uyilento iyona, hayi, it's unethical, akukho right. Bakithi, I need to talk to as people, as people, as people, as people, as people. Okunye akusound kahle, but mingathi kuwena, singawazonda kanjani amasonto for failing? Ngoba kunezinto esizenzile thina emasontweni. Lezi zinto lezi, uyaya esontweni but awusizakali, uyaya emosque awusizakali, uyaya lapha awusizakali, kodwa ngifuna ukungena kakhulukazi kubasindiswa. Abasindiswa baxegisa iketanga kakhulu. I repeat, lento ngifuna ukuyakha ngiyibhekise kubasindiswa. Abasindiswa, they have loosened the chain for too much now, for too long. Awukwazi uma uthatha inkolo yensindiso nenkolo yeIslam, those are two different things. Uma uthatha inkolo yensindiso uphuma kulento zesintu zethu, that is different as well, ngoba thina sinethongo, sinedlozi, into ezingafani bese lezo. Wena unoJesu, unoNkulunkulu, unoMoya oNgcwele. Ngapha amaSulumane ano Allah wabo, banoMahomed, peace be upon him, wabo futhi. Bona basebenza kanjalo, awukwazi ukubashintsha futhi lapho. Nathi emadlozi kwazi ukushintsha, but into engifuna ukuyibuka la ukuthi why abantu abaye emasontweni, they came to a for that abathi abasizakali, lento esonto ayikho. Into eyenzekayo laphayana, the man of God, the woman of God, the woman of the hour, the woman of time, the woman of the season, she has been given an opportunity by God, the Most High God, to stand in front of you and preach the word of God, which is alive. When you received the word, you are supposed to meditate the word. You are supposed to read the scripture. I repeat, you received the word of God from the pulpit, from the speaker, so called a pastor or a reverend or whoever is there. You are supposed to accept the word of God as alive and start to meditate in the word of the Lord. You are not doing it. Your faith, it is so low, it cannot even cook egg, the way it's so weak. Your faith, it is so weak in a sense that it cannot even cook egg. As a born again child of God, when it comes to into spiritually, I want you to augment, igama ithi augment, ukwandisa, ukukhukhumalisa your faith. I repeat, I want you to augment, because I have proven otherwise. I've been traveled in other countries, I'm not mentioning the name of the countries, and I've seen people of religious, they strongly holding their faith in such a way that they rather die kunokuthi bayeke lento abayiphethe. They choose to die kunento ukuthi bayeke lento abayiphethe. Kunabantu kunejele ekuthiwa iGuatemala Island, Guatemala Island. Ku-Guatemala Island kunama ijele lase-America ese-Cuba. Laphana kunama holding cells angefani. Kune holding cells ekuthiwa it's an X-ray. X-ray i very inhumane. I-X-ray is an open field where you make a cage that is 1 by 1 kilo, 1 meter by 1 square meter cage. They put people there so that they can accept to eat pork. If they can eat pork, then they'll be let inside. Those people, because of their faith, they cannot eat pork. They rather be on an X-ray, be tormented, be tortured. Kwi-X-ray uhlala laphana, ubhosha laphana, uchama laphana, ulala phezu kwamasimba akho, as long if you don't want to denounce your religion. There are those people, I'm not mentioning the name of the religion, they are upholding their religion in a sense that they choose death compared to anything else. Engisho ukuthi Christian people, your God is awesome. UNkulunkulu unichoosile because you have to be chosen in order to be a Christian. Akufundele ube umKristu. Kufundelwe. Kodwa uNkulunkulu sekuchoosile, ubekuthembile. Kodwa wena eyakho ifaith is too low. Eyakho uyazi emasontweni kuthandazelwa amanzi, kubusiswa abantu, basizakala. Same water la lapha empompini, when your child is sick, you can pray to that water and administer that water to a child and your child will be healed. Immediately let your child to be healed, ekuseni usungakwazi ukuyisa kudokotela for ukwenza ama-vital signs. Kodwa manje unawo lo faith, wena ufonela abanye abazalwane uthi abazokuthandazisa, bazowuthandaza umthandazo owaziwa wena, wena ufuna ukuwuthandaza. Asingabulali umsebenzi kaNkuluNkulu ngamabomu. Siphume futhi kulento ekuthiwa ama-traditional churches. There is no such thing as traditional churches, because when it's traditional, why can't you find that in Islam? Why can't we find that in Hinduism, whereby kune traditional Hinduism? God is not traditional. God is holy. I repeat, God is not traditional, God is holy. If you want to follow him, follow his holiness. Surrender certain things that you were doing in order for you to follow him, so that he will, anything that you do under his name, he will give it to you. And then labantu laba yilaba basendaba ngesandla, amaSulumane. In their mosque there are no chairs, there are no benches. You sit on the floor. You are not supposed to straighten your legs like this. You can't do that. You can't, it's haram. You have to fold your legs. God does not want to see what you were trapping. You were walking on feces. You're showing that to God. Because of that, Muslim global, 1.1 billion people, when they enter the mosque, they fold their legs. Why can't you do that? Because they are holding their faith. They are holding their faith. We insist that Christians now, they must go back to the drawings and see where they made a mistake. They weakened the faith about God. They started to doubt God. You were living in your mother's womb for 9 months. You didn't suffocate. There was too much water there. Why ungaxhelwanga? Because umoya kaNkulunkulu was in your mother's womb and you didn't die. You didn't die. There is no scientific evidence by far telling us ukuthi yini amanzi angangena emakhaleni enganeni isuffocate ishone esibelethweni. Akwenzeki. Twins, triplets, quadruplets, they don't bubble and die. They don't. They don't. Because there is God. Siyacela ke maKristo ningayithatha ngendlela eniyithatha ngayo lento. I don't care. I'm not teaching you how to believe in God. The truth is you are no longer reading the scripture. You are tired of reading the Bible. I don't understand it. Literally, I don't understand it. Ukuthi ugcinile ukufunda iBhayibheli wena. Uzolibuza kanjele kuphi iBhayibheli ngani zami? You were supposed to be reading that now and again. You were supposed to be reading that now and again. You can't compromise what is in the Bible because you want this to suit you. Start reading the verses. Those verses, start to meditate those verses. These people decide in Islam, they read their Quran not every day, but almost every hour. Almost every hour. I am begging you, at least every day, you read a verse, meditate something. The word of the Lord will live in you only if you accept it and augment and raise the level of your faith. That's all. This is Babu Dokotela Babu Sibojalo ufana umhlenje akhe umzulu amancinci ngisofika xolise. Turu, love you all. Nina abantu enu ku Facebook, you can always call me this number 076 555 8577. You'll be able to speak to Babu Dokotela right now. Thank you.